atsika niany zegny atsika ikoragna fomba telo zegny entigny hampisy vola zegny stratégie telo zegny entigny hampisy vola satria raha mikoragna ny ara-bola zegny matetiky amin'ny situation économique misy amintsika fotoana zao ty zegny manahirigny raha zegny keno ny anto zay zegny na aveto atsika mianatra fianaragna zegny raha satria zegny za manokana zegny tany fotoana maromaro nanomboka tamin'ny 2018 zegny za tegna nandeha nikilaly makasiky ny ara-bola ke teo zegny nahatsapako raha maro zegny amin'ny fiainanke za zao ty zegny falifaly ravoravo andeha hizara raha haiko aminao zao ty zegny tsofo zegny anao mavogno nitandregny tsofo zegny mba tianao hoe koragna ara-bola raha ty malakilaky avy za izy ka tianao zegny vidéo ty niany zegny izy ka tianao tsara vidéo ty voalohany zegny ngalako aigny anao mitandregny raha ty faharoe zegny siavazay amo le raha ty tsofo zegny mba misy raha mikoragna aminao avy eo zegny fahatelo zegny ampodiana ndraika fa kila raha regninao voalohany zegny na koa hoe hitanao voalohany mety misy raha zegny mbala tsy ampy tsy ho azonao zegny jiaby ke donc fa vognonao zegny anao tsika zao ty zegny koragna stratégie telo zegny entigny agnatsara ny ara-bola fotony raha zay volaniko manahiragna amin'ny fiainagna tsika andavanandro zegny voalohany zegny tsara koa zegny ny ahaizanao hoe ino zegny ny raha tafidrika ato hoe ino zegny raha tafidrika ato makasiky ny ara-bola jusqu'à amizao ty zegny ohatra zegny rehefa mikoragna ara-bola zegny atsika ino zegny ny raha finoagna mipetraka voalohany ato hoe aminao satria zegny ny raha jiaby zegny mandeha à partir na finoagna donc zegny raha ikoragna finoagna zegny atsika eto zegny matetiky boka ny finoagna mipetraka avy amin'ny fahazaragna ny finoagna mipetraka avy amin'ny raha raiky zegny regninao mimpodipody source finoagna zegny matetiky nipetraka tamin'ny fahazazagnansika tary hoe zegny matetiky ny raha io azotsika avy tamin'ny ray aman-drenitsika zegny olo nitaizatsika tamin'ny balahiry zegny hoe kila raha volagniny ara-bola mipodipody eo zegny lasa inoantsika zegny donc zegny tsara fantatsantsika eto fa hoe ino ninaha ino zegny le finoagna mipetraka eto zegny rehefa mikoragna ara-bola zegny ino ninaka mipetraka eto zegny satria maro mivolagna agny hoe ny vola fototry ny fahotagna vola fototry ny ratsy satria raha mbaly finoagna zay fo zegny ipetraka ato hoe voalohany zegny obstacle anao voalohany zegny i raha zegny tsy andeha azahoanao vola fa izy eto zegny tsara koa zegny anao mba mahita hoe côté positif fa tsy raha hoe côté négatif zegny hitanao satria raha magnotany zegny atsika zao ty hoe azova amintsika zao ty tsy mila vola za mandiniky mety tsisy tsy mila vola atsika donc zegny rehefa mikoragna ara-bola eto zegny tsara koa zegny mba hitanao hoe igny le côté négatif ity zegny le côté positif voalohany zegny igny hoe ino ny finoagna mipetraka ato hoe zegny amin'ny ara-bola zegny izy ka hitanao tsy tokony igny zegny tokony fafahanao amin'izegny eky na ile raha regninao nikonkoragnin'olo tarigny zegny alanao igny fa anao zegny managna soa hoe izy koa anao zegny manambola izy koa anao zegny mahazo vola tianao ho azo zegny ino raha andeha tsabonao dia managna soa anao na agnano amin'ny tsara na agnano amin'ny ratsy igny zegny voalohany ny faharoe zegny ino ny fahazaragnanao ara-bola ino zegny ny fahazaragnanao ara-bola satria i raha zegny boka matetiky atsika jiaby zegny samby vangoan'ny fahazaragna zegny ary raha zay zegny matetiky volaniko mipodipody amin'ny vidéo hoe ny fahazaragna no ny fahazaragna zegny ny fiainagna zegny fahazaragna zaboka zatra zao fa izy eto zegny akodidinitsika tsara hoe amin'ny ara-bola zegny donc zegny raha apetrako ny fagnotoniagna zao ty zegny hoe ino zegny fahazaragnanao ara-bola ya anao mizahazaha zao ty zegny ino fahazaragnanao ara-bola ya mitandregny za soratambany amin'ny commentaire ao hoe ino fahazaragnanao ara-bola agnatin'ny andra raiky zegny ino fahazaragnanao ara-bola ok ataoko fa hainao tsara zegny ino ny fahazaragnanao amin'ny ara-bola zegny azadigna fa raha ny matonga ny olo araiky mpanambola zegny izy managna fahazaragna ara-bola matetika igny raha zegny hitako amin'ny ro malemy volo zegny misy fahazaragna somary hafakely zegny ke tsara raha jiaby zegny mba ho tsapantsika jiaby mizaha vidéo ty hoe ny fahazaragna voalohany zegny misy fahazaragna mampitriky ary misy koa zegny ny fahazaragna magnaboaka donc zegny
izy koa ny fahazarana mampidriky zegny anagnanao bebe kokoa zegny mety ho isy mety ho tonga amin'ny liberté financière zegny anao, mety ho alalaka ara-bola zegny anao hoe ahita tsirony fiainana koa zegny anao, ho faly koa zegny anao, ahazo raha tianao azo koa zegny anao amin'ny amaray. Fa eo zegny misy natao hoe sacrifice de manomboky izy io ty zegny rehefa mitsabo izy zegny anao mamboly manomboko magnapetraka ny fahazarana mikajy zegny mety ho tonga amin'ny tanjona tianao viagna anao. Fa raha ohatra koa mbala mipetraka amin'ny fahazarana magnaboaka zegny anao azagaga fa mbala eo fo zegny anao, mbala eo fonao fa tsisy raha hiova zegny amin'ny fiainana anao. Safe tsara fantatra atsika fa ny fahazarana ny fiainana volaniko fa ny magnavaka ny mpanambola mpagnarivo zegny amin'ny voalohany zegny izy mbala tsy mivaky lao tegna momba ny vola fa izy zegny mivaky lao amina lera. Safe lera zegny miteraka vola, donc zegny kila raha raiky andanianao lera zegny mety azahoanao vola zegny tsara koa zegny agnapitrahana fagnotaniagna hoe move ity zegny ny raha andaniako lera sa tsy ty. Fatelo farany fa amin'ny farany zegny setsika bonus hely zegny fatelo farany zegny amin'ny ara-bola zegny ino zegny ny sary mipetraka ato hoe zegny ino sary mipetraka ato hoe raha ohatra ka atsika zao ty zegny mikoragna vola. Par exemple zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny amiagna 50 000 zegny ino zegny sary voalohany mipetraka ato hoe zegny sary ino zegny sary voalohany mipetraka ato hoe amin'ny ara-bola zegny. Donc fa hainao tsara zegny lefa commentaire hely ambany eo. Ok, matetiky boka ny antsika zegny raha ohatra ka olo araiky zegny zavantsika zegny avy agnatin'ny fianakaviagna sahirana zegny, matetiky boka ny olo araiky zegny avy agnatin'ny fianakaviagna sahirana zegny seky de mikoragna vola zegny atsika eo sary mipetraka ato voalohany zegny any, sary mipetraka ato voalohany zegny any, ya any. Donc zegny izy eto zegny izy ka mbala hanigny fo zegny raha mipetraka ato hoe voalohany zegny azagaga anao fa mbala hoanigny fo ka zegny raha noazonao. Safe nagnambara mpampianatranakany volagna hoe tsy raha tegna tianao ho azo mety ho azonao fa ny raha alefanao sarintsary agnaty ato. Donc zegny tsara koa zegny anao zao ty manomboka amin'ny fotoana zao ty magnapetraka fagnotaniagna hoe ino ny raha apetrako saritsara agnatiny ato hoe ino ny raha apetrako saritsara agnatiny ato. Donc zegny izy ka mbala mandinika hanigny fo anao azagaga anao azo hanigny fo fa izy ka magnova raha apetraka anao sarintsara agnaty ato hoe zegny anao mety azo zegny ka zegny anao raha ohatra ka mbala ohatra hoe andiniky viavanao zagaga anao mahazo viavanao, raha ohatra andiniky tragno, andiniky tomabily, andiniky raha tianao ho azo zegny anao na koa hoe asambaragna ahazo anao amin'ny farany zegny. Fa ny vola tsy midika mahazo asambaragna, ny vola tsy midika hoe andeha ampiova fiaignanao fa tsaratsara kokoa zegny hainao hoe azovy anao bonus farany zegny izy ty bonus farany zegny raha ohatra ka mandinika ara-bola zegny tsara kokoa zegny ny ahaizanao hoe ino ohatrino montant ilainao, tsara kokoa zegny ahaizanao hoe ohatrino montant ilainao. Safe nandritra fotoana maromaro nianarako makasika ara-bola zegny teo nahaizako fa tsy voatery miasa mafy zegny avy eo mahazo vola fa mila mandiniky mafy zegny. Donc zegny ino diniky tsabonao ara-bola de ohatrino zegny vola ilainao. Safe raha ninakazo zao ty zegny anao mizaha zao ty zegny na nataoko $500 daily, tsy voatery miasa mafy volaniko avy eo avy vola fa mila koa zegny mandiniky mafy. Safe raha namaky ny boky zegny za hoe Think and Grow Rich, boky zegny nagnova fiaignanaka avy eo zegny nisy boky koa zegny nivakiko tsonao mba mila fo zegny Millionaire Booklet, io zegny agnisan'ny boky nagnova fiaignana. Teo zegny nanomboko niova zegny sary tato hoe taoko fa mila boky zegny zegny anao tadiavy boky zegny vakivake boky zegny fa agnova ny toe-pisainanao ara-bola. Ataoko fa tianao zegny vidéo novolaniko teo igny araka ny raha fitsaboeko zegny za zegny toujours magnambela lien fo zegny ambany ato hoe toujours mambela lien zegny za mba andeha atakaranao tanjonanao malakilaky, andeha atakaranao nofinao malakilaky. Izy ka mbala tsy azonao zegny raha jiaby nivolaniko teo igny ampodiana ndraiky, izy ka mbala tsy azonao ono tsara ino raha nivolaniko teo igny ampodiana ndraiky amin'ny magnaraka tsy magnano misimisy.